uwizera umwana w'umuntu aravumwe. Akari mu nda y'ingoma kamenywa n'uwayikanye. Ninda z'ishusho ya nyayo y'umuntu. Umuntu ni munini kurusha ikiyaga, umuntu ni munini kurusha mbere n'ikirere. Ninde yahishuriwe imigambi iri mu muntu bagendana. Umunsi Imana yokwereka imigambi y'ubuhemu iri mu muntu wahora wizera, wo kumigwa. Umunsi Imana yogaragaza ibikorwa vyihishije muri wewe, abahora bakwizera botangara. Ukunda umuntu cane n'iryo tegeko. Ntuze wigere wizera umwana w'umuntu, urizera Uwiteka Imana yawe gusa. Fasta. Oui. Inkuru nje kukubwira irababaje, ariko kuri wewe irakuryohera. Uzi ko sheri wanje yagize isanganya, umwanya n'umwanya ashobora gupfa. None iyo niyo nkuru uvuze iza kunjohera. Yega naho ari mukeba wanje kumwipfuriza urupfu ntaco bimaze. Kanapfuye ntaco mukunguka. Ntaco kunguka? Yes, nukungukiye. Wibuke ko ufise inda yawe, kandi ufise umugore atahonjana. Ikindi kandi sishobora kuyimwagiriza kuko nitwigeze turyamana. Naho biruko none apfuye. Niho nosha ndonka aho ndakujana. Muko nukuri ibintu byo kwifuriza abantu urupfu. Aho nturi kumwe. None nturi kumwe kabisa. Uyu mwana ari mu nda si umuntu wifuje ko twica. Me uyo si umuntu yo ninda. Ninda si umuntu bino bintu bibiri nibisa. Ariko umenye nubwo yopfa si twe twaba tumwishe. Kindi kandi Timothée yamenya ko Fiston azoca mpera. Nawe ntaho uri bunjane ufise umugore. Nabijya wambwiye vyo gukura mwenda. Ndiko ndabitinya kubera abakobwa benshi barafa bariko baragerageza kuzikuramo. Sheri karibu. Karibu sheri. Sheri sawa. Sheri mbone. Niyo amahoro ndashimana. Turi kibazo gikomeye hano. Ko tuca Solange yagize ingorane. Timothée sheri wiwe. Yagize isanganya biteye ubwoba cyane. Narazi ko aza kuhakura agatwe kabisa. Naho Imana nyene. Nivyo ikaranyiganira. Solange. Ubure Timothée sinzosubira kumubona kama. Oya ntiyapfuye. Abaganga batubwiye ko habura gato. Bariko baragerageza kumwitaho. Yo, Sol, ni wihangane. Sheri wawe azokira. Ego gusa nshaka musengera kugira ngo Timothée ntapfe ko sinumva ko nawe ntamufise. Reka tumusengere gato. Nuko Mana data w'amaho, data wera, mamenye n'ingabo, turakweretse uno mwigeme. Timothée we. Timothée.
Oya Timothée nturi kurarora. Ni jewe ndaguhamagaye. None ko nibona njyamye hano. Ibi bintu bibaho? Nkire mu muntu namushize nk'abantu babiri. Hari umuntu abisi babona ari we wujya aryamye hariya. Hakaba n'umuntu abisi batabona ari we wewe turiko turaganira. Nawe ubwawe wari kuba utibona nuko n'ubu nagumuye amaso. Kuko ngomba kukwereka ivyishije byo mu isi yanyu. Wewe uba winyegeje muri uriya wundi aryamye ukamukoresha ntibakubone, ariko jewe mba ndakubona nkakwihorera kuko bankubikiye umunsi wo kuzokubaza amafuti yose wakoreye kuri ino si. No kuvuga ahanjyamye ngaha niko urupfu rwanje cyangwa nzokongerwa iminsi yo kubaho? Iminsi yo kubaho ni jeje nyine ndayimenya kuko ari je nshiraho ibihe. None gamuhana mama wanje ko ndenganye akagenda atamvugishije ngira ishusho y'undi muntu cyane ni watabona. Uwo ashobora kubona ibyo aryamye hariya, wowe ntawe ushobora kukubona, nta n'ubwo washobora gukorako. Mu bantu bose bazaza kukuraba hari abagufitiye impuhwe, hari n'abakwifuriza kutabaho, hari n'abandi berekana ko bakubabaye ariko imbere muri bo bitabarimo. Egera urabe. Mwana wanje Timothée, ibi bitubaye ko nibiki? Papa wawe yaragiye, nari nasenze rugira byose ko ari je notangura, none uransize. Iyi mpanuka mana yanje, vyura umwana wanje agaruke, avyuka asubire ku isi. Nari nezerewe n'umunezero w'umwana wanje. Ubu ni umuntu wa mbere ufise kwipfuriza ivyiza kurusha abantu. Nivyo muhaye, nivyo ndabizi cyane. Ndabizi ko bombi ko ari babiri na sheri wanje Solange. Ndabizi ko bankunda urukundo butarimo uburyarya. Ivyo none gamana kiri kigongo umwana wanje akaruke. Mama, Sa aho nashobora kukumva. Niyakira uzomuvugisha kumva. Reka dukomeze amasengesho. Imana izodufasha zokira. muhaye. Hacuvuga ko umukunzi wanje Solange, umutima wanje wishimira. Ishugwe natoye mu bandi bakobwa. Wa wundi wandemera ngo ahindure isi yanje yigira iparadizo. Aho bibagorera muvuga ngo ibintu nivyo nabahaye, ariko mu guhitamo kwanyu ntimufate umwanya ngo mumbaze. Muhaye, nukuri je narisonzesheje, narasenze ntacyo ntakubwiye, maze twagize iminsi 3 twe na sheri wanje twisonzeshe. Vugishwe kuko vyose nabibona. Wewe warisonzeshe? Kwisonzeshe? Oya, je sirisonzesheje kubera nari mfise akazi kenshi, ariko sheri wanje na pastor barabikoze bisonzesheje iminsi 3 yose, ndetse iyo minsi 3 yaheze batigeze banafungura. Najewe naza ndafata akanya rimwe ngenda tukifatanya amasengesho. Ngwino banduze nkwereka ivyo wizera. Nubwo budodora cane cyangwa ugasemerera cane, ntawo kumva kuko amatwi yabo adashobora kukumva, n'amaso yabo ntashobora kukubona. Wewe niwinjire kuko imiryango n'impome zabo zidashobora kuguhagarika.
jambo ry'Imana jewe jambo ry'Imana jewe sinzoriheba jambo ry'Imana jewe sinzoriheba jambo ry'Imana. ubu niwe pasiteri yagufashije kwisonzeshereza guhitamo kwawe. ego cyane muhanda ni nawe yoduhezaga ishengero ryose rikoranye. baragana nzokagendana agakiza k'Imana we ndashaka imbere ko dutangura kuganira tubanze dusome gato ku ijambo ry'Imana dusanga muri Luka umurongo w'indwi ikigabane cya 11. abigishwa biwe n'ishengero ryinshi bajana nawe ashitse hafi y'irembo ry'igisagara basokoroka bajanye umuvyimba kuhamba. Haleluya. Amen. Ariko yari ikinege kandi nyina yari umupfakazi. Abantu benshi bo muri ico gisagara bari kumwe nawe. Umwami Yesu amubonye ategwa ikigongwe aramubwira ati ntaco urira yigira hafi y'ikigagara agikorako. Abahanzi barahagarara aravuga ati muhungu ndakubwiye nti vyuka. Haleluya. Uwari yapfuye aravyuka aricara atangura kuvuga. Yesu amuha nyina. Haleluya. Rino jambo rero ni jambo ry'indemesho. Ngiriwe ko rero ndababwira yuko Imana idukunda cyane idashobora kwemera yuko Timothée ava mu mubiri ubunyene kuko hari gahunda nyinshi cyane Imana yari kimufitiye. Amena. Amen. Ndafite icyizere yuko Imana idashobora kwemera yuko Timothée atuvamo kunyene. Hari ibintu byinshi cyane Imana yari kimuzeyeko. Narashoboye kuganira na Solange rero aranyemera ko ntushobora kugira icyo mvuze ku mabanga mwamwe y'urukundo rwabo kuko imbere ko ryasanganya riba jewe abana baranyegereye umukozi w'Imana barambwira yuko bakubaganye kandi bararyamana. Ndetse Solange na mumubonaho ari bungenze arafise inda ya Timothée. Tumaze rero kuganira niho yacambwira ati byo byiza pastor dushitsi wabo wa Timothée tukavuga ingene ikibazo kimeze. Amena. Ni kuvuga rero naho biri uko Timothée naho yoshika kagenda yobagiye amahoro kuko yarafashe umwanya ukwatura arirega ndetse naranabasengeye. Ariko kandi kanatsinda naho yobagiye ko murumva ko yobasigaye mu nda ya Solange. Rero mwebwe nk'umuryango mama no kumenya ukuntu mufata umukazana wanyu ngene mwandanya mukurikirana murazi umuntu afise inda akenyera ibintu byinshi kandi bitandukanye. Yo mwana uranteturuye yo rwane mu Yesu nashimwe. Amen. Amen. Nukuri iryo jambo ndarishimye. Nubwo abana bakubaganye Imana ntacikorera ubusa. Yabonye ko umuhungu wanje atosiga jenyene. Reka rero uyu mwana Solange abaraguma ngaha kugira ngo andabire iry'amangazini y'umwana wanje kuko jewe ndacafise icizere ku mwana wanje azokira. Nagume muri iry'amangazini kugira ibintu ntivyononekare. Yesu ashimwe cyane. Amen. Ngira ngo mwese murazi ko ndi muri umuna wa Solange kandi Timothée twakorana ubutumwa
nukuri Timothée yaratinye Imana ndazi neza yuko ico catoka ikora ndetse na Solange ubwiwe ariko kunyibwira ko batarigira baryamana na Timothée rero je ivyiyonda ntavyo numva je numva ivyo uwo mwana mwobihora umuntu akazobiganira na Timothée yamaze gukira none yo ko ariko aramvugira kandi naramwase nkikundira mukuru aho muziga ivyiza kenshi siho biba biri hari ivyiza bizana naho mutabiziga Just mbere impamvu kandi ndashaka kumvugira amajambo nkayo ariko ntibitangaje nuko yakubenza gakunda jewe ariko kankindi wewe nk'umuntu urangura umurimo w'Imana ivyo uriko uravugira hano urabifitiye ivyemezo wibuke neza mu jambo ry'Imana mu gitabo cyera Bibiliya Ananiya n'umugore we Safira bageze imbere y'abakozi b'Imana barabesha ivyaciye bikurikira uvuga ibintu ufitiye ivyemezo na cyane cyane mbwiye kubivugira ngaha imbere y'umukozi w'Imana jewe pastor nasizwe amavuta pastor nawe Yesu yoza ubunyene ukuri navuze sinshobora kukuvako kuko nta n'umwe ashobora kumpagarika sawa ndafise amakenga ibyo bintu ubona twaba twabivuze akikana ubona twaba twitanganije kubivuga mbe nk'ubu vyoshika Timothée agatora miteye n'agakira ubwo ntwara ko utumara amazi tukabwira ukuri wapi Jecha nashaka caciye kuko narondera icizere kirenze kuri rya mukecuru ubwo yanyize akampa iry'amangazini nzobanza gukuramwo ivyibanze bizo dutungaje n'umwana wanje hama ikindi naco umenye yuko ibigira 10 n'amashikanwa by'abakirisu bawe ndabisangira n'umugore wawe kandi ivyo navyo ntivyambona ni vyiza gusa ko bafise ni mu gihe yotora mitende agasubira gutambuka gasohoka kano ku isi twaba tugoho nitwaronka tugikwiga oya isubwo abwiki sinzomwemerera ko akira kazima isi yose iziko ndumugore wiwe cyane gose oya ni sawa Imana irayibona none izo mufasha muhanya niho bigira canke niwo ubigira Satani narayiretse gikanze ikibi by'igihe gito ariko inkomezi z'iciza nazongereje ububasha kandi izo nkomezi zibona bihanganye nanje nagumye mu igenzura ry'ibibaho vyose ibiboneka n'ibitaboneka komeza tubone n'ibindi Timothée Timothée je ntacari nigeze ngira ngo nuko wanyase ukikundira Solange kuko ndazi ko urukundo rujaho rushatse gusa numva nakumviye impuhwe kuko agakino Solange ariko arakina aho hanze kadasobanutse numva nipfuza kukugwanirira ariko navyo nshoboye nta bushobozi mfise kuko mukuru wanje ndamuzi ntacyo atokora kugira ngo asigarane amatungo yawe gusa ndi ku mavi ndiko ndasenga Imana kugira ngo gukize vuba uza kudadanura bino bintu kuko mbona batangwe gutwana amatungo yawe ukiriho kandi iziye neza ko Imana nasenze inyumva itegerezwa kunyishura vuba Timothée Imana ikuzigame Timothée ngize ukuri by'ukuri asinda ya Timothée
cyangwa ukeka ko umwanya n'umwanya ashobora gupfa mu mwana wawe akaca asigana amatungo y'iwawe wa Timothée. wowe uremera ko ndafise atari byo nigirije. Inda ndazi ko yifise. Ikindi nzi nuko atari ya Timothée. Narakumvise igihe wari kuri telefone ubwira umuntu ko wasamye kandi ko utinya ko Timothée yobimenya kuko yoca guheba. Aho gasora aha nawe ukwibuka urukundo mama wa Timothée agukunda ukareka kumuhemukira nk'uko. Cyangwa basi Timothée nawe yopfa ntoreka kumushinyagurira akazigira amahoro. Ariko kandi by'ukuri we turavukana ko mbona usa naho udashaka kumbaho. Ibyo byose byabaye ntabishaka. Nabuze icyo gukora ubu ndi muyabira. Sura umurima yaturinze mu bupfubyi bwacu kuva tukiri bato yasezeranye kuzokomana natwe. Sura namudashaka ko mwe niyo ndamenyekana mureke uzumurere ariko reke gushira icyaha ko atagikoze. Ubwo ndi rukundo nyabaki ukunda abanyagahinga gusumba je mwene nyoko. Niba udashaka kunshigikira uravyihoza nzovyimenya igenda bigenza. Nakare ndazi ko atamuntu umwe ashaka kukumva. Imbere mukizi kuri je nkunda ukuri shigikira ukuri shigikira inzira yakarengana sishobora gushigikira umugesera nkawe kandi agomeza kubitse ko Imana iburanira inzira yakarengana bitebe kizohaguruka kandi igihe yaguhagurukiye izomara mara. Sheri, wanyemereye kunyitangira. Ndagomba bikora ubu. Ndagusabye bwire kupfa. Fise inda y'amezi 2. Inda nani ya Pasteur Pascal. Naza nifuza ubuzima bwiza. Ariko hari nta kuntu nabushikira. Kuko ivyanje na Pasteur byaba bigiye ahabona. Vyizo rero wopfa kugira ngo nze mbwira abantu ko iyi ndafise ari yo muhisi Timothée. Ubwo mukubiti kofi ntiyoryumva kuko ntimuri mwisi imwe uri mwisi imwemu nawe ari mwisi y'abazimu. Tekana rero urabe wongere wumva amateka y'isi yanyu. Ndababaye kuko nagukunda ariko nkunda ubuzima bwanje kuruta byose. Imana niyafasha bakampa iry'amangazini kugira ngo izire runo mwana bakampa n'inzimwe muri zijya mufise. Ndakwemereye ndaguhaye isezerano ko nzafata ifoto ya nkayimanika mu nzu ikabicibutsa. Sinzokuba kure sinzoguta nzokuguma kugeza ku munota wa nyuma. Nico kiguzi nabonye no guhaca urukundo wankunze Timothée. Babarira nta yandi mahitamo mfise. Alo? Umva. Cya gifu cy'umukobwa ngo ni murumuna wanje. Cyavyinjiyemo.
kandi yakomeje ngo arashaka duhangane. Ico naco umenya ko ari ikibazo gikomeye cyane kuko je sinkunda umuntu anyivangira mu bintu vyanje. Oya umva fise ubwoba ko kankinda ashobora kunsesera gafu ahubwo ngira nihutisha urupfu rwa Timothée. Oya ivyo ndavyifasha ahubwo ndungikira amafaranga. Ego ndungikira amafaranga yo kubikora. Sawa sawa. Muhanya sishobora kugorora umuhogo wanje ngo ngire ico ndakubaza. Izo nkomezi nta naho nozikura. Ariko nkundi ko ndibaza kubera kudahana abashenzi. Banyita munyakigongwe kandi ndiwe ndiheretse ndi nitanguriro. Nabahaye umwanya wo kwidegemvya ngo mubone umwanya wo kwisubirako kuko nababikiye umunsi wo kubashira imbere y'intahe. Wifuza ko ndabahana ariko nawe sinaguhanye igihe wari kumbesha ngo wisonzesheje kandi wibereye kwivayanga mu vy'isi. Uwo guha guca urubanza niwo bura kurucurika kuko utari munyakigongwe. Ugwa solange n'uruca impaga. Muhora mucira imanza abandi kandi namwe ubwanyu mutarabanyakuri mugasengera abagenzi banyu ngo batungane namwe mudatunganye. Ndacyari ku ntebe y'imbabazi. Umuntu naremye ndakeneye ko ngarukako. Wari uri kuguma kuri telefone gusa. Kasi babiri. Gusa birababaje kubona abavyeyi bacu barapfuye bakadusiga turi babiri gusa. Ariko tukaguma ducana kubera uburofa bwawe. Ariko gakankindi ubu ntuza tugasenyera ku mugozi umwe tugafashanya mu bintu mu vyiza. Ntubona yuko mbaye mu kazana urya mukecuru naba nkize kandi atacombora no mu buzima bwawe. Yaba waruzi impangu afise ngaha mu gisagara impangu zibiri zose ivyo si vya bose. Choma nkarushikamo. Nose Imana ukabishikamo atamuntu nze guhemukira. Nahemukiye nde? Ko wigira umusamariya mwema none w'ivyo birakuraha. Nagomba kubera ko jewe kankindi ntashobora kugushikikira mu mafuti. Ariko mu vyiza nukuri ndi kumwe nawe. Kandi nakumenyeshe ko kujya kunushaka guhemukira urya muryango wa Timothée. Ntabyo zigera ushika ko jewe nkiriyo. Nawe uragerageza turakubishoboye. Hari Imana ishoboye vyose. Sora! Sora! Sora niwe kukura yugarana. Sora yugururira so. Sora! Sora ndiwe tukugira kundurofu. Ndose yugururira Sora ndiwe kumubwira ikirofa nkuko. Sora yugururira Sora. Sikuwe kirashi. We Sora, ari kunyica amatwi kandi unyumva. Mfiriza ndakubwira. Wewe ntushobora kundusha ubwenge kandi uri mutaye wanje. Wipendekeza imbere y'umugabo atari wawe. Ndagenda mucomere mwe bijya bibombone niyamara umwenya atari karabihemeramo acapfa. Hamashe ndakugururire ugende witwara iyo ushaka. Nta numwe akumva bose baza kukubona nk'umusazi. Abonye. Sora ibyo wabikora. Sora ndagusabye nyugururire Sora byo gukora. Sora ndikuburafa nk'ubwo.
Sorry, gukoreshwa na shitani. Mani ndagusabye mutabare Timothée. Allo? Ji, uri hehe? Ndagusabye unyaruka mu ruzo gukora. Nyaruka. Nyaruka basi taxi je ndayibiye. Sawa. Mana ndakunze Timothée nangiye cyane. Mana fasha ndakwikize. Urabizi ko atacu ushobora gukora. Yaba ubishobora bari kuja kwigwanira ntibakwice. Muhanye ndagusabye unyereke bigira bimbeko. Navyo ngwino birabe. Mbabarire Timothée. Sishobora kugukunda ngo niyanyu. Muhanye Zaburi ya 91 iravuga ngo uwo mu bwigoboke bw'isumba byose azokoma mu gitutu cy'ishobora byose. Uri rero none ko winumiye aho bikomeye ntuhaseruka kandi ubu bishoboye ukabyihorera kankindahora imbere y'inyonga zawe ariko wamuretsa kwa intambara wenyine. Ubutungane bwawe none buri hehe? Kankindi bwo kwikura hariya hantu nje nabumuhaye. Kandi iyo bikomeye sinihorera ahubwo mba ndiko ndategura uburyo bwo gutabara. Ubutungane bwanje bubona bihanganye. Sora, uri umuntu Sora. Dr. ameze gute? Yaramwishe. Imana ishimwe aracahumeka. Mbiriza hamagara polisi. Amura polisi ni ngoka. Mga polisi? Kahina kahina mbabara n'ukuri. Babaraka. Hasi. Kuri shaka byose unkure hano. Ko ndarenze. Ko nyine uriko gutanga amafaranga yose abaho. Je nkavano hantu. Bariko bambwira ko ushaka kunyandikira dossier njana mu mpinga. Ntubizi ko mu gihugu cyacu igumwe gikunda ko natanga amahera. Ubu bigikunda ubutanze amahera n'uyahawe n'uyatanze bose bakora inzirimo. Kako cyo mbona cyo gukora. Ntaco gukora. Tubaze twisho Timothée. Kandi nivyo nawe. Ibyo bintu vuze nivyo. Reka umuntu akuri ntambamye mu nzira. Amace ngenda numvishe nyoko bukwe. Ko umwuzukuru wiwe adakwiye kuvukira hano mu bloko. Hanyuma azuca kuri kuza. Nico gikwiye gukorwa. Kindi naco. Tubaze dukura intambamye yacu mu nzira. Ariwe Kankindi. Yigeze umunsi kuja w'amose.
ngomba ndamwereka ko ndi wa Farawo. Sawa. ariko pastor urakunda kumubwira Solange. Solange ni mukuru wanje ndamuzi kandi ndamukunda, ariko ni mugesera mubi. Ana naho namufunguza yicaye ubundi buryo bwo kumwicisha Timothée. Niyo mpamvu rero kumuguma mugasha gushika igihe Timothée azokirira agashobora kwirwanirira. Kandi nagomba ndakubwira ko n'igihe azokira Timothée nzomubwira ukuri kuri ibintu byose biriko biraba, kuko umuntu ashigikira umunyakibi naho buri umunyakibi. ariko muri kano kanya ikintu gikuru gikenewe narinje kubwira ku vyerekeye kubabarira, nk'uko wora Imana atubabarira natwe mu bitandukanye tw'amadukora. Twese nta mwere ariho, hanyuma ivyerekeye ububi bwiwe navyo no kumusengera azohinduka ndafite icyizere ko azohinduka. Sawa, warusanze nagomba senge sinzi ko mufashe tugasengera hamwe. Oya muri kano kanya nivyo kunda fisindi imirimo y'Imana naringiyeko, ariko gusa niyumvire ndavuga ati reka nce ngaha kugira ngo ndabiko basangaho tuvugane tuganire cyane kubyerekeye kumusengera turi ko yohinduka, kandi bisiga turi kumwe ku buryo bw'imweme, turi kumwe nta kibazo. Naje nagera muhira nza gufata umwanya ndamusengera. Yego bandanya rero ndimo tumusengere turi mu zogera sivyo mama. Sawa sawa. Murabona abandi bagira jewe ntunzi je ndafite leta kibuza amafaranga kibuza amaya nawe aho mugenda kugira jewe nzi ko nshoboye ndashoboye nta kiri wongera ukora zingazinga ntarafite amafaranga banza urabe neza ugende gukora akazi kameze neza je ndashoboye aho muhize muce munyikira ifoto kibazo uzi ko atadiri ati wanje kuri mwanya mwiza. Glory mana uri mana nziza, uri mana nkuru, uri mana y'urukundo, icyo bituma umugore badatanda imbere yawe. Ndakweretse mana Timothée mana, reka umutabare bwirukiro mana, ndakweretse Solange mana, ukure mu mutima w'ikibi papa. Timothée, ubuzima bwawe wenyine ubuzima niwe ushoboye byose papa, jewe ndetse ntushoboye. Jesse nirizamo akazi naraye ndakarangije, abahungu banje bagakoze neza, kandi akwereka ifoto ya kankindi fye kandi yafuye. Kandi aho urabona ko abantu bose bazokibaza yuko yagize agahinda akaca yiyahuye. Bomba ngende ndamufunyiriza urugendo Timothée nawe. Fise uburozi natumye hanze bwamaze kushikira ndabufise hano mu koti. Ndamutera agashinge kamwe. Nyuma y'iminota 5 azobagiye. Fye! Azobari fye. Hanyuma nyoko bukwe nawe arushagira agahinda k'umuhungu wiwe ashaza kurekuza. Amen. Hallelujah.
mwe muyerageje kunzako ijoro ryose naraye nasinziriye no mu kanya gaheze mwe muyeraranje karambwiye ati genda usengere umuvukanyi Timothée. Imana irambwiye ati genda umusengere kuko hari icyo Imana igomba kwikorera ubu nyene. Imana irafite icyo igomba kwikorera ku muvukanyi. Mama kinjura gato. Haleluya. Kinjura gato ndamusengere. Ndamusengere namushe mu biganza vy'Imana. Ndizeye neza ko hari icyo Imana igiye gukora muri kano kanya. Nk'uko Imana yabikoze hatandukanye. Imana irabikoreye abatari bake hirya no hino. Mwami Yesu, Mwami wera, warabikoze hirya no hino. Muhana, urabiretse bibe? Mwihaye guca imanza mudashoboye kuko mushize itabereye. Mushaka kugira ubutungane namwe mudatunganye. Nicyo gituma amaso yanyu nayishije kubona byose kuko mutagira ukwihangana no kwizera. Nabashyiriyeho umunsi w'urubanza kuko nzi ibyo mwakoze byose. Urubanza rwanje ruratunganye kuko nanjye ntunganye. Aho nciye urubanza nabo nkunda, niyo mpamvu ndabakira urubereye. Mureke guca izitabereye kugira ngo izo mwaciriye abandi nize zibarye ku munsi nyawo w'urubanza. Genda ibyo ubonye urabonye. Haleluya. Mana nziza. Mana nzima. Haleluya. Ubona umwana wanje aza gukira. Mama umwana araza gukira. Mwe muyera rikaranzako. Imana ikiramvugisha. Kinjura gato. Mwe muyera rikaranzako. Bisa gato. Tangazi kikorera. Imana Yo mwana wanje arakize pase Imana irakoze. Urakoze. Musengere urakoze. Imana ishimwe. Imana ishimwe. Ariho kamama. Jewe hari ibintu bizazaniye kuva nikanguye umukunzi wanje Solange sindamubona ngaha. Solange aramahoro. Mvuye ko Solange yaba yahitanwe na ya mpanuka. Mwana, Solange ntacyo yabaye. Umura dutahe muhira, ivyiwe ndabikubarira. Mama, iryo ni shari mama. Iryo ni shari n'ukuri, je no kubwira ko ari shari. Ubu rero Kankindi yaraje arabumvisha yuko Solange yagombye kunyica. Kankindi n'umukobwa yamunze ndamubenga. Ntabwo yari kubona urukundo rwacu ruko rugenda neza hanyuma ngo anezerwe. Mama, abasi urukundo ni beshima. Bagwa nk'abirago baruzuye kuri noza. Niko bimeze. Jewe narabivuze. Nabisubiye mu inciro nyinshi. Ndabwira ko umwana ashobora kuba ariko arenganywa ariko arazira ubusa. Ariko ni vyiza kuje. Kuje ni vyiza kugira ngo ngifate mu minwe. Bya mwana. Arabiko yorengana. Ariko mwana. Nta ariko ngaho ntaho. Hari mwebwe mwoncungiye, ni mwagiye gushigikira ngo bashire mu gasho umugore wanje. Ariko mbwa ntacu. Solange sije yagirizwa kugomba kwica. Hari uwundi yagirizwa kugomba kwica. Ubu rero icyaciwe aragihanagura. Reka uno munsi nkeneye yuko uno munsi nyene Solange asohorwa mu gasho. Mwe gusa ni mundangire ahafungiye. Suko hanyuma ibindi ndavyimenyera cyane gose.
nukuri mu abantu nk'ababeshe siniyumvisha ukuntu abantu bose bahagurukiye icyarimwe bakagwanya umukunzi wanje gushika bamushisha mu gasho. Sidiko ndibaza imyaka twamaranye yose atari bwagerageze kwiyumvira kunyica. Ubu niho hari hageze ko agerageza kugomba kunyica jewe. Mama na wewe byakugendeye gute ko narinzi gukunda umukazana wawe kubi? Erega bamufatanye itonga. Bamufatanye itonga? Iryo video kankindi yazanye. Yaragiye rero akoresha montage acaraza arabahenda namwe muca muremera. N'abaganga barabibonye. Eko mwe kankindi nabo muzi. Kankindi n'umukobwa yankunze nkamubenga. Bigatuma agirira ishari mwene wabo Solange. Yari gukora igishoboka cyose gushika yamukire Solange. Ahubwo nyene ari hehe nyene ahubwo yaza nyene nkabanza nkamumaramariza ngaha nyene imbere yanyu ari kuvaho ahereje gushirisha mwene wabo mu gasho akumva nuko batoya kenge wakangutse yaciye anyika nka soro nta nuwasubiye kumenya irengero ryiwe gushika nawe masaha twicaye nuko nyene yarazi ivyo yakoze yarazi yuko n'Imana idashobora kumubabarira yategetse kunyika nyene akomoka ahubwo shirije nibaza ko yaciye yahura. Vyiza cyane kuje ngwe nusobanura ubuyobe bwawe waruzi rero ko nzoca ngira kugasigara hemukira bo nkunda. Nababwira ko kumumbona nari nagurishijwe ngo nicwe. Mana mutabari Timothée umuha ubuzima bukora wenyine ubuzima niwe ushoboye byose papa jyine sinashoboye. Ukurambura amazi araza umwege uratanguzana by'amaranga umutima yawe mukazi brazo biza nakubwire brazo hamwe bagutumye kwica umuntu ugaca usanga ni mushika wawe cyangwa mama wawe wowe wanda bimwica banza murekure banza murekure nibaza ko baduhemba baduha amafaranga fata amafaranga yiwanje atware yose nta muntu aho umureke umugabane wanje bitware wose mugubu umureke habe benda byimenya oya humura ntacyo humura jembe wamenye jende umuhungu wa muhora akeye uri mu kikanje papa we yamfashije ibyiza byinshi nakamera ko kukwica humura tekana shi umutima w'umuntu gusa ikintu kimwe ubundi sivyo twebwe twaje mu kazi umuboze yaduha amafaranga tuza tukwice none turi kukwice kubera umushikanje uwe rero nkundire tugomba tukumanike tuko twakwishe tugufotora amafoto tumushyira amafoto muri telefone sawa hama igitwe tuzo turangije umwa ntacyo habo hageze yuko ndagusubiza ibyiza papa we yankoreye yaramfashije cyane ibintu byinshi reka randa gusubize ibyiza papa yankoreye tekana nawe braza reka tugire systeme tuze kumenya ko twaje idiri wa amafaranga utware yose umugabo jewe bitumwicune mu kikanje sawa reka rero dukora uko nyene turamwereka muri telefone. Sivyo kuntu gushimira mwana w'umujuru ko umugisha gusa rero wabaye mwiza wa muzima ndakwinginze hari umuntu ari mu bitaro mufashe tukanda kumutorokesha kuko umwanya n'umwanya bomwica mvuze nakubwire mushikanje uburyo ikigo twako turakora dukorera amafaranga kandi aboneka urazi ikibazo cyo kwica n'abaki sivyo uwe hamwe twajana kwa muganga
bagaca babona baduhaye amafaranga tukwice turi kumwe cyo bikibazo kuri twebwe sivyo wowe rero kana baba ahanda gutwara uragumyeho buridegeza hama kwa muganga naho ucuma amafoto y'uwo mugwayi hama cengenda bitana abapampe biwe wanje dusanzwe dukorana hama tumurabe tumubonye tumutorokesha turamuzana aho tuza kwa twagusha gute namahoro Byagenze gute? byagenze neza umugwayi yatashe Areka kubesha. yakize bamutanya ariho ndi nivyo niboneye n'amaso yanje yego Mana urakoze kubona umuko yajyana. Ubu rero namamvi hari yo kwinyegeza. Tuje tujyana kwa Timothée kugira ngo ndabe ko nomukura mumenyo yigeshikane ngo nisorange. cyo bitwaye Uravuga ukuri kose? ndabivuga Ntuze gutinya. ntangorane fungura rero Tunitsinzaniye. Mwomenye uri nyuma y'ibi bintu byose. Ndazi ko mwokumigo. Nawe nta wundi ni pasteur. Ko mashitani kwa tina Yesu. Muranyumviraga yemwe. Urabona ngo arakora Imana mugisha unyagiza je umukozi w'Imana ibintu nk'ivyo byibara unyambika ibara. Yesu Kristo Nazareti. Ariko Imana ikubabarire. Imana ikubabarire umukobwa wanje. Imana ikubabarire. Wacha. Babwira ukuntu yabaha amafaranga ngo kugira mu nyici. bavyeyi mukoraniye hano nkuko bisanzwe umuntu ari duhaye akazi kugira ngo twice ujya mudemu ni umumanagere wacu pasteur Inde wewe nyene ntubiza akazi dukora ubu rero wajizananye rero nuza kugufasha ikinyoma wese ngo je murashobora kumpenda nkuko mwahenze abandi mukamushirisha mu kazi subiza amaguru ku isisha Jesu uko bampenda Timothée tubwize ukuri bazi Solange arabisinda yawe jewe kandi rero kumbeshera mama igihe pastor dukoranya akavuga ko Solange abisinda y'umuhungu wawe nawe ntiyamvuye hasi akemeza ko abisinda ndetse Solange no mumubonaho ari bungenze arafisinda ya Timothée nukuri Timothée yaratinye Imana ndazi neza yuko ico catoga ikora ndetse na Solange ubwiwe ariko kunyibwira ko batarigira baryamana na Timothée rero je ivyiyonda ntavyo numva je numva ivyo uwo mwana mwobihora umuntu akazobiganira na Timothée yamaze gukira ico gihe kankindi nawe warafashe ijambo ngo mvugire ego umenyereye umbeshera kuri no sahe bagibwe ko ndi na mwene wayo Timothée Solange ndarayifise ako si wowe ni wundi muntu none sora none burya urafise inda oya manyira barambeshera Yo Solange mwana wanje si wowe wambwiye ko ufise inda y'umuhungu wanje Timothée ibintu biriko birancanga ariko ntaco reka nta bintu vyo gufata minenegwe reka dufate umwanya tugende kwa muganga turabe kwanza ko Solange yoba afise inda ibyo ndayifise nukuri ndayifise ariko ntabwo ari yawe ya pastor we funga pastor uracyakeneye ibindi vyemezo numva n'isoni zo kugira ico mvuze imbere yawe ahubwo nta n'imbabazi nk'iyi
Timothée, Imana ishimwe ko ikurokoye mu rupfu kandi ukuri kose kukaba kugiye ahabona, ikaba inakurokoye mu buryarya bwa mwene wacu Solange. Oh, baby, what she said. Ah, boss. Good. I'm going to yanka my boss. Da. Huh? Beba. Fiston wambara gutya no kuri kose. Yes, nigga. New style from Burkina Faso, you know? Okay, byo tubanze tuvyihoza shaba. Mbwira impamvu akazi kanje wagataye. Oya, je ndibaza ko nako nyumvira ko mwarabivuganye n'urya musheri wawe Solange. Kwanza Solange ndakubwira ingene ameze Solange. Ibyo Solange ni kinyonya, bateri faible. Kandi attention n'abagore bavyibusha, abakobwa bameze nk'abantu bavyibushe cyane. Bajyana n'amabateri faible. Every day, imisi yose uraza ngonda amahera. No! Ngaje rero ngaje nifite akabiri gato ngani nifite n'umutima muto. Naho ndamu. Kandi kama fakti yabaye menshi ngo gende ndagavura. Ngo gende sigaye nkunda ababebe. Niyo mpamvu ceni bira nk'umuniga. Ubu nabaye umuniga 50 cent man. Ariko rero akubwiza bwa bundi mwache nk'umushira pasitori hamwe n'urya musheri wawe Solange nikasho. Rego ndibaza ko abantu babakizo n'abantu bafise ikigo. Kwege mwache muhitamwe ko. Mugabo si byiza frame. Niyo mpamvu Jesse no bakurikirana gato. Urumva je no kuva nibera ukunyera umuniga. Mvizaba. Bya Solange tuvyihoreye kubera yavuye mu buzima bwanjye. Ikintu nshaka no kuhindura ingendo. Imyambaro kayihindura. Bavyumva hanyuma kagaruka ku kazi. Ubu ndahibereye. Oh my god. Ariko uyu sawa. Zoga nacho zovyiyumvira mayinigo. Nacho. Timothée mwana wa mama. Urambabarira. Erega ivyanshikiye ntawe bitoshikira. Nawe byo gushikira. Hanyuma urambaririra abo twari dusangiranye uburongozi batore ubundi murongozi. Ko jewe ndabona ko kuhava ari ubu nta cizere mbona. Oya pastor, oya ntugire ikibazo. Ishengero ni ry'Imana, ishengero sigi wawe. No guhana amakuru yuko bamaze gutora ubundi murongozi kandi baragusengera. Ahubwo gusa reka ntacyo ni wigire nari nguzaniye ako kantu nyene kugira uzokifashisha. Reka cha ndabana Solange ngene ndamuravye. Murakoze. Muhora mucira imanza abandi kandi namwe ubwanyu mutarabanyakuri mugasengera abagenzi banyu ngo batungane namwe mudatunganye. Ndacyari ku ntebe y'imbabazi, umuntu naremye ndakeneye ko ngarukako. Nubwo tworeka kuvugira uhoraho Imana yacu ngo yohagurutse ibiti n'amabuye bikamuvugira. Ariko rero akubwiza bwa bundi mwache nk'umushira pasitori hamwe n'urya musheri wawe Solange nikasho. Rego ndibaza ko abantu babakizo n'abantu bafise ikigo. Kwege mwache muhitamwe ko. Mugabo si byiza frame. Yewe bahe ntukijijwe ariko Imana yakuvugishije no kuri. Nivyo kuri. Iyi nkuru yanje kuye gushikira abantu bose. Ariko mbere na mbere mbanza kwiyunga nabo nashirishije mu gasho.